Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro kong daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Saan nyo ko mga ipilit ti bumangon, tatang? Saan nyo pa yung kabailan? Naranggas launay ni Doña Margarita. Panahon ang alabanan tayo na. Tatang. Uray na kapsutak pa Kaya't ko ang mapantay tinang ikalyanta kadag iti paltog kan bala Esmeralda. Panawanan ngag sursuro apo baltog. Basol ni Manong Kabat, tatang. Kan ti kabalyero. Tatang. Siyak yan adda madosa. No talaga naturad. Apay asan ngag barang. Apay asan na rumaon iti Villa. Kat patayin na Brandon kan Doña Margarita. Makulkulaapan lang ti panunot yo, tatang. Saan nyo kumaakagura ni kabalyero? Saan ka diyan nabiit pa'y aring maot ti kabalyero iti Villa? Rimaot ngagpaiso ngam takrot. Awan na patay na. Uray may salak kuma. At tao ni Senyorito Brandon. Ni Manong Bruno. Aging ka ita. Saan da pa'y anasarakan? Awan ti sabali anang aramid iti dayjay no saan at ti kabalyero. Gapo iti dayta. Dinusanak ni Doña Margarita. Tatapon na asyak ti kabalyero. Basol da ito ni Manong Kabat. Nung apay niya may imbaga na kinid Doña Margarita nga tapon na kada kayo ti kabalyero. Masapol ang green nisot kami kin Manong Kabat. Esmeralda. Saan kayo kumangagpilit arumor, tatang? Agpaimbag kayo pa'y. Kat no kabailan yun ton. Isunton ti panagsuro yung agpaltog. Ningamin na barang. No apay ana ikagestidila na anang ibaga. Kit atap kumutlaan. Yung iti kinaturay kan kinaranggas ni Doña Margarita. Mabutang matdaya bakat. Anya nga tayo ti sumaruno nga aramidan ni Senyorito Brandon. Saan nyo apagdadaulan iti oras ni Bruno Brandon? Isardeng mo na pasapol ka dagiti taom. Oray no natayan. Nga mama. Napatag amamuan tayo no anya talaga tinapasamak yung kuwana. No saan pa'y apay na tayo daya kabaliro? No, malibasan ni Bruno. Oh, kat no kasta ti mapasamak. May patuldo na no sa dino ti paglimlimengan ti sinalbaga kabalyero. Oh, saan mo ka diyan ang nagtikinunak? Tibilin ko ti matungpal, Brandon. Oh, sige mama. Dakay ti matungpal. Agtulnog kayo matlagayam. Urayan pala makatong tutak. Nanabarang! Ayaban nyo man ni Gabat. Kat, anya mo ti bagam ka ni Gabat. Saan ka diyan alpasan na nagsarita ta? Sa bali ti baga kengkuana, mama. Ni Gabat madlang ti mangidaulo amang bantay kadag iti aggaik iti kalidaan. Saan ka di mo nandag iti tao, Mijay? Danunin na ida. Kinadapay sa baling ibaga kengkuana. Ibaon ko iti kaunasan, tapno bilinin na anaimbag da borsyo. Taamangan nurautin ida, ti kabalyero. Apay ngay nasit gandak na barang. Saan kayo kadi ang makonsensya itinapasamak ni Ama Emiliano? Sana ka din akonsensyaan kasi ngagpaiso nila kay Emiliano. Iso nga taa talaga ti kabalyero. Iti dayja kinalakaynan. Namnamaan nyo kabalan na ti makirangat. Ay, ngagpaiso. Yak lang amin nakapagpanuno. Ay, gayam. Papaayaban na ka ni Senyorito Brandon. Apayasaan mo nga imbaga adagos na nabarang? No konsensyaan nakpay lang amain. Nung mapan iti kaunasan ni Manong Kabat,
Dito'y lakit diti pagnaan na. Ngamno saan ko ang mauray. Dano na kiti kalagdaan. Makamon na niya't mapasamak. Basta mabalas ko gapo iti naramid da ka ni tatang. Matatanapag ti kabaliw mga ko. Agturong dito eh. Nikabat laki ti dayta. Itay pa nakasagkana ti paltok ko. Sirigot anaim pag-apaman na makitak. Dachay, asidagan. Kanibos sana mon manong kabat. Nagkiktot ti kabalyo. Gapo iti kanalbo. Nagbuhati tan apimanaw. Anay ko. Nasakit ti patong ko ang nagdiso iti daga. Sa... Nablonsamot ang titakyag ko. Nagasat ka pailaan, ta saan ka napuntahan manong gabat? Talaga dakas ka, aruat! Esmeralda. Anyo ti kayat asawan da ito'y. Masapol nga ibalas ko tinapasama kang tatang ko. Nagkitot ti kabalyo. Gapo iti kanalbo. Nagbuhati ta na pimanaw. Neko. Nasakit ti patong ko ang nagdiso iti daga. Sa nablonsamot ang titakyag ko. Nagasat ka pailaan, ta saan ka napuntahan manong gabat? Talaga dakas ka tao! Esmeralda. Anyo ti kayat asawan da ito'y. Masapol nga ibalas ko tinapasama kang tatang ko. Naranggas ni Doña Margarita. Naranggas kayo amin! Saan nga agang ano ni Esmeralda? Nakakasanti paltog na. Di mon orayan ang masakitan ka, Esmeralda. Itad mo ti paltog mo kanya. Saan mo maagaw kanya tipaltog ko, manong gabat? Patayin ka! Sana nakakabalan, Esmeralda. Babae ka lang. Jak ipalubos asya ka ng sursuruking ka. Timang patay kanya. Ita. Adda kanya kung tipaltog mo, Esmeralda. Amok no anya ti pagpatingkaam. Sige! Anya pa lang Arthur Orayam. Patayin na kon! Paltugan na kon! Daga sa kiti imatang mo, Esmeralda. Ngamdyak ka ba ilanti pumatay iti may sa babae lang. Aglalo iti ay ayatak launay. Kagurgura ka! Anya nga tanong pagparangag kada doon niya Margarita kan Senyorito Brandon. Asikati Caballero. Andi ah? Saan kit di ani Ama Emiliano? Anya nga tati aramidan ni Senyorito Brandon ken ka. Sigurado lakit di a pagpapasan na tibagim. Ayop ka! Takas ka talaga! Ngamtap no mailiklik ka kini Senyorito Brandon. Adda kanyak titulbak. Umanugot ka lang iti kahit ko ang mapasamak. Makinobyo ka kanyak. Saan to ang mapasamak na itagabat? Kay kayat ko pa iti matay. Gaputay ayatan ka unay, Esmeralda. Isublik ti paltog mo. Kan panunutam anaim bagti singasing ko. Laglagi pa, Esmeralda. Tengel ko itan tibyak mo. Agyaman na kada kayo na nabarang. Rumara ko may tayan. Yung nalipatak ti paltog ko. Ay, naimbag kit dita. Naira na nga. Agdalusak dito sa alas, senyorito. Nakita ka nakadiso ti paltugyaw. Oh, Apay, papa na Brandon. Kas ka lang pan makigubat iti day talangam. inakita na kiti trabahador ngagtrabaho iti kalidaan, mama. Adala nga rodon nagdi tao mi jay. Imbaon mo pa yan ni gabat. May mayat mo't lang no siyak timang bantay ka nakwada. Awan mo't lang tar aramidag dito. Lumapay nga roda ka sa tilangam. Nukas pa nga di kanlaan. Kaya't ko asyak timang kapatay iti kabalyero. Adda kagaya man, Esmeralda. Ngam apay akas tatilangam. Napaayak tatang. Anya ti kayat mo asawan. Nasiglat ni manong gabat. Kasla napakadaan na ti panggap ko.
Jak mapaltugan, kabayatan ang nakasakay iti kabalyo. Kan, idinaasit ganak, inakaw na ti paltug ko. Talaga, napigpig sa lahat na ti lalaki. Isu amasapol ang makasurusuro ak apumaltog. Binutbutang na, tatang. Agparbo ka no, asyak ti kabalyero. Aniya, talaga adakes da. Numadain kondisyon na kanyak. Umanugutak ka no ang makinobyo kan kwa na. Tano mapamati na dagiti agi na asyak ti kabalyero. Pagpapasan na ka no ni Senyorito Brandon. Ay tati santo ang mapasamak. Nakasagana ang makipin na tayo. Nangag ko ti padang pukaw yu kanyak senyora. Iso nga imasidag at atagaos. Ay anya ka diti pangibaunan yu kanyak. Masikura anak nga wanararamiden na dito Villa. Ada ka din ni Karyas? Ijak lang mo senyora. Kasla saan ko nakita. Saan ka laton tabarang? Mulang leg ka pa Sana ka makaano sa makisarsaritakan ka. Inka kita ni Karyas katiba ka mo isagana na ti karwahe. Ay, uuwan, senyora. Nawan ko na magtignay kan. Abangan nun jak makapagtapal kat maktungpa ka man. Ay, saan ka di, madam? Ay, Karyas! Isaganan ka no ti karwahe! Talaga na partak kang agunggunay kabat. Dahit tati kahit kwa tao. Nadanon ka magtan iti kalidaan. Imay ka din niya may Emiliano. Saan ko pa yan nakita, senyorito? Ang mga no, saan na pa'y akabailan tiyag trabaho? Kat ni Esmeralda? Awan tinakitak ababae kadagiti ag trabaho iti kalidaan, senyorito. Naidumdum man Esmeralda. Islagong gunay, alalaki. Kan, jakmat ngaminan na pan iti kabalbalayan itay. No awan da ita, kaya't ko ngayon kakasarita idainton malam. Wan, senyorito. Kakadwa! Agsipot kayo na imbag. Amangan kit din ulib atan na tayo ti kabalyero. Gunak man, nunapan ka kadadamyan. Ngam apay nga umanang sabkaan nagsubli, Esmeralda anak. Napasungadak ni Manong Kabat tatang. Agturong dito Gaputan na ladawan tapno liklikak. Nagawid daklangan. Tiawanan bain. Kalpasan tinaramid na king ka. Naturad pa'y laeng ngay may. Naturay da tatang. Panagkita da. Tingal dan tibiyag tayo. Day ta tinagbidutan da. Uray piyak ti kayarigan tayo kadakwada. Kabailan tayo mat ti makilaban. Asino ti kadwa, day ta agabat. Agmay may sa tatang. Malaksid no jak nakita nga da sumarsarono kan kwan. Ama Emiliano, binaunak ni Senyorito Brandon. Saan da kayo ngamin anakita ang nagtrabaho iti kalidaan? Noan niya tinapasamak kanya kinikalman. Kakapsutak pa'y laang. Nga may karigata kinton bigat. Dahit ang harap timbaga kini Senyorito Brandon. Uray, ado kayo nagtrabaho iti kalidaan. Saan ka pa'y pumanaw gabat? Adda na patag apag saritaan ta. Amo ka nagpulong ni Esmeralda kada kayo. Kat, salangadan dak. Laglagi po nyo. Pinanggap nak apatayan. Basol mo. Imbagam kini Doña Margarita Asyak de Caballero. Ama Emiliano. Saan niya timbagam kini Esmeralda? Iso ti Caballero. Naturod kayo ang makisinupyat kanyak. Awan ti kabailan nyo. Wen, naturad kayo. Ngam adda pagpatinggaan ti kinabilig nyo. Kasangsangpot mo pa'y lagayam gabat. Ay wun gayam. Malagip ko asabali ti kinakuyog ni Senyorito Brandon na si Mang Palt. Imbaunak ni Senyorito Brandon iti kabalbalayan na nabarang. Saan ngamin ngay may nagtrabaho ni Ama Emiliano iti kaludaan?
Kasano ang makapigsang ang trabaho no kakaasi itinamayan ni Doña Margarita. Nanabarang, amangan no mangagda kayo ni Doña Margarita. Uno, kaya't yun tayo pulong kayo. Saan ka di agabat? Mga asi ka ba raw? Nagsakit malati ka o. Saan pa yan na imbagan unay ti subsub ka o. No saan nyo akayat ti madaksan? Tanangin nyo ti panagsasauyo. Maasyanak lang amin kin ni Emiliano. Saan arumbang amasyan kayo iti daydi ataw? Ay, nagrarangkas na lang amin ang pakabasulan ti mangisakit ka dagiti trabahador. Isakit ko ida, tahapadak ida amatag tagabo kun may kuskus pay. Ikarigatan ka no ni Ama Emiliano ti agtrabaho iti kaladdan inton bigat, senyorito. Kun nadlaw ko itay ang nakapsot pailaan. Gungguna na. Anya ti kunanay ti pananglati ko ni mamaking kuana. Nasakit tinakam na kanyak. Siyak ngamin tinangibagakin ni Nana Barang. At iatap ko anila kay Emiliano ti Caballero. Kasla na kay imposible nga minggabat. Lakayan. Kinangalan na kumay ti paltog na. Senyorito, malagip ko gayam ni Bruno. Gaba, saan ka kadiya makawawa? May sakabat. Baybayan yun daya, Bruno. Doña Margarita. Nawatam din bagak. Kaya't mo tasikati sa runok alatiguan. Nagdamang kaklaang senyora. Panawan kay nga rudan kini Senyorito Brandon. Danunak ni Nana Barang iti kusina. Tamang rabi ako na. Aday ta. Nayaon ko nagitibalakin paltog. Masapol arugiya kon tiyag sursuro ngagpaltog. Maturog pailan Esmeralda iti mayak itoy. Nagnagnaak tapno awan makadlaw kanya. Ngaminton makasaritak dadamian kentiban. Ibunong ko dagiti daduma apaltog kadagiti mabalin amasanay aman nakikubat. Ketlabanan me dagiti naranggas nga sendero. Garay giti kabalyo. Mga ano dagiti pasurot ni Brandon ket makita na dagiti apaltog. Makigasang-gasa na. Tatang, Esmeralda. nagsapa kayo din may dito eh. Itay nakariingak. Dinamag kayo kininanang. Saan nakanumot anapautan ti papanaw yung. Kat imbagaklatan. Nga mga no sinarungkaran nyo dagiti mula yung. Sagbay ang mapantag trabaho iti kalindaan. Agsursuro akpay ngagpaltog. Tatang, Kitinton makasursuro akon. Kasaritak na damyan kentiban. Ket armasan tayo dagiti makabael amasanay aman nakikubat. sige. Mangpili kayo nga rodan iti paltugyo. Kan mangala kayo iti bala. Sa isubliyo matlaang dagita iti nakaikalyanda. Kalpasan na. Mapantayo ti pasat anam naman tayo ang mabalin nyo ti agsanay. Dahito'y tinapili ka paritog. Gaburak pa lang dito'y. Sa tamapan. Magdadaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit si bubok lamagay ka. Kas na natuktok ko na ititultunan ko. Natagas na itisugar ko. Kayayop. Ure tirupak ket laut-out. Ti ayop a kabalyero.
Pinaguyod na kit kabalyo na. Makalipas lang. Ngayon, nalagin dati pan nakapungo iti saka kan imak. Oo. Kas itinamayak ini kanila kay Emiliano. So dino nga talungar da ito ayan ko. Nasikngat. Nakabarabat mo't gayam kiropak. Isungot lang awan makitak. At ayaw pa. Nay, nagsapa ka na rumwarga ba? Saan pa'y ang nakasingising ti inay? Di ka pa'y nagkapay. Mapana ka jay kabalbalayan na nabarang. Imbilin ni Senyorito Brandon kanyak. Amasapol amanayunan dagiti trabahador nga agtrabaho iti kaladaan. Nalawa ka di day akalidaan. Nalawa na nabarang. Kasta ka day. Sa ang may salaang ni Emiliano ang nagkaik iday. Wow. Ada ka di problema yo iti dayta? Kaaman nyo tangiwat yo. Nudiyo kaya't ti madaksan. Ay, Gabat! Maban ka rin? Uwan, Senyorito. Adan sa kaya't nga ibaga ni nanabarang kada kayo. Oo. Umuli ka! Nanabarang! no, talaga day taga ba? Kaya't nga isang... Tatang, napuntaan yung latat si Sardinas. Nagdaras ka na nakasursuro? Para iti na di maladaga. Napuntaan itinayaw awan abala. Ket pada kada Brandon kendon nya Margarita. Tatang, saan gaya manangas ka na nga isuro kayo pa? Adda ipudnok. Amok anadlaw yo ken Susana ti pan nakaiyakar ti paltog mo itinangitulinam. Ha? Linibas ko ide. Ket napanak na ginsayo. Apo maltog. Anya? Itipe asidag ti Bilya. Ngamsan na siya ti kabalyero. Inton rabi. Kasaritak na Damian ken Tiban. Sige, ituloy tayo nga rodon tagin sayo, Tatang. San tayo pa'y anamigat? Adayo iti kaladaan. Nadlaw ko nga tanangit kat iti barabag na iti matak. Napagas na iti matak. May mulakat ko. Sino ka? Kabalyero. Labong ang tirupa na itinadait ang bulong ti kayo. Oh, ure na ititakyag na. Nabarabadan itinadait ang bulong ti kayo. Dahil ti kaniti kabalyero. Walo. May isa lang impostor. Anya timbaga ni Barangkan ka, Brandon. Apay akinasarita na ka. Di gabat tinang ipukaw itay nga dagan no ibaga ni nanabarang kanya. Mangibaggamot lagam di kwarta. Apay kano ti kwarta? Ananuad na? Saan na rin ti pagpungtutan nyo, inikakon. Para di talabanak. Dinalangan mauray mayawat kan ko anat isweldo na. Barang! Umay ka man! Mama, Barang! saan na rin ti panunutin nyo? Oh, Reda, saan ka makibiyang, Brandon? Barang! Ay, apay, senyora. Di mo la maurayan na mayawat kan katisweldo ma. Kasra sa ada ka sweldoan. Di uri man gaburan kay ti kwarta. Mawatan, ha? Ay, namibaga aklaan kini senyorito, iti ipawit ko ijay balay, senyora. Nagrigat ti biag ngamin ijay lugar may. Manutintad mo kan kuha na, Brandon. inikakla iti dwagasod, mama. Dua kasot.
Umanayan dita sweldo ang barang. Senyora, pito gasot ti sweldo kiti makabulan. Apay anagbalin at wagasot laangan. Magreklamo ka ha. Kayat mo ti malatigo. Ha, pumalaw ka dito isagok. Uno, timbaga ni Damian Esmeralda. At man ang dagiti trabador nga gaik dito kalindaan. Nasaysayaat. Tapno adu tayo nga titinulong. Nanggag ko timbagay tayo dahil Toryo. Apay daras kano ni Doña Margarita ti pan nakagaik ti kalindaan. Iso kano pa'y amamula ni Jonas. Saan ko nakita dahil agabat na tatang? Apay asa pulam dahil lalaki. Kaya di mo ka de. Iti ka ano man. Saan ko akaili dahil agabat? Kagurgurak. Hindi pala kayat ko patayin. Ay, trabaho kayo! Oh. Magkita may patay-patay, bantukan mo eh! Mawalan niyo, ha? Agpapuputok dan. Nagiti awanan bain. Kanayon lahat na naputput nga da tayo. Nga badan to aldaw da. Isudan to matyag karadap nga pakpakaase. Anyamot ni Doña Margarita. Kasanulangan, no ipaypaysuna at wakasutlangan ti sweldo kiti makabulan. Ina, nagkaro damit launay. Diyak kumamot mangibaga iti kwarta kini Senyorito Brandon. Dahil agamat, insang bagnak. Oh, nana barang? Kaya nga makasangsangit kayo. Yakon kaya't ti agibaga kada kayaw. Tama nga no, agipulong kayo maning kini Doña Margarita. Basol mo, naapay anaong tanak, kandandani ak nalatigaw. Binalaagan kayon idi. Tapno saan kayo may sagmak? Tarabitab kayong tumat. Tita kayo manlangan. Yak maawatan ti ugali ni kaapat. Nung dadruma, kaya't nga isagma. Apay ang mabutbutan ka ngay masidag kanyak barang. Talaga kayat mo ti malatigo ha? Saan ka di senyora? Anya ka di ti pangibaunan nyo kanyak. Adalaan kayat ko adamagan kan ka. Jak napakadaan ti papanaw ni Brandon. Tada kiti kwarto kitay. Kalpasan nakapamigat ni gabat, senyora. Nagkuyog da apim manaw kini Senyorito Brandon. Napanda ka no ijay kalidaan. Day talaan ti kayat ka amamuan kan kabarang. Mabalin ako na panawan. Awan ka di ti ibili nyo kanyat, senyora. Pukawan kan tulatan, intod madamdama. Ala, panawan akong tawagak ni Hepe. Nabayagan na sana nagpakita kanyak na ijay. Nagkuyog tangim may dito kalidaan. Tada na patag ngay bagakin kagabat. Anya day jay, senyorito? Agungat ni mama, apagsayangan tayo ti oras asapulan ni Bruno. Ngam kahit ko amamuan no anya talaga tinapasamak king kwa na. Dua kayo kun borsyo amang itaulo kadagiti taom amang sapol kin ni Bruno. Kanong agtignay kami, senyorito? Ora inton bigat. Ngam laglagi pa. Masapol adi makadlaw ni mama. Sakbay nga gawid aki Jebilia. Kasaritak pay ni Esmeralda. Kasla kabutang ni Senyorito Brandon. Asupringan ni Doña Margarita. Naranggas namin tayo di abakat. Kasla awan ti pagpatinggaan. Nagtangkad yung ang dagituhin. Nagrigat ngay katan ti pinuon dagiti lada. Ni Senyorito Brandon ti sungad. Parparigatem lang ti bagim, Esmeralda.
Saan ani kari ada ito'y alugar di para ken ka? Lalaki man o babae. Masapol na trabaho. Tapno agbyang. Dahil taman ti kayo mo dingan ti trabahador saan ka di? Abay nga awan nila kay Emiliano. Ladya man ni tatang. Agtap pa si Tilda. Esmeralda, talaga napintas ka. Nagbayatan nga prosan dagitiling at ngagtedted di tinapo daw aro. Saan nakasit kan? Respetaran na kumamat. Makapamauyong ti kinapintas mo. Numanugot ka kumalangan. Awan to apulos ti mapasamak. Saan ka apagan ano? Anyati ko nam. Papabainan na kiti matang dagiti padayo at tagap. Dahil iti tandaan na Miss Esmeralda. Uray anya nga oras no kahit ka at tagikwain lumasat ka pa'y nga muna iti rabaw ti bangkay ko, Senyorito Brandon. Uray iti da ito'y mutlanga ka nito ha. Ipabuyak ka dagiti taok na niya ti aramida ka. Padasan tiyo nga si Dag. Ipungsay ko ti ulong babaen da ito'y agabyon. Ano niya? Sana ka agang angaw, Senyorito Brandon. Nalabasan ti panangiruruman nyo kada kami. Kat jak ipalubos nga ultimo ti dayaw ko kat rabisan. Saan ang adlaw ni Senyorito Brandon? Nga addaak lang iti asidagdakin ni Esmeralda nga agsarsarita. Talaga ang naturod ni Esmeralda. Uray siyak ket kagurguran akon. Idinto asyak tinang sursuro ken kuana a pumaltok. Nadlaw ko nakigtot ni Senyorito Brandon iti nagpelta. Addaan na pabain ng tilangana. Nuam mo nalakuma. Anaminduan anaarakop ken naagkak ni Esmeralda. Kaya ulit kinapurid mo anang sungbat ken ni Brandon Esmeralda. Kasta ti kayat ko. Oray babae ka. Saan narumbang agbaling ka na lupoy? Ngam kalpasan ang nakapagsarita kami. Nakarik na kiti panagbutan. Ang mga nanya ti daka sa pangpanggapanan kontra kanyak. Saan dangag kibaltang? Nakasaga na ti talunasan ko apang ipungsay ko iti ulo na. Tatang. Hoy! Da kayo din ah! Saan kayo agpatay-patay? Kakadwa! Kulataan nyo da kita makita yung aginala. May sapay na itaagabat. Pagturong dito'y ayanta ni Manong Kabat, tatang. No saan kul apat-pat gan ni Esmeralda, Ama Emiliano? Dosaan kayo kuma. Kaya't mo adumanon ken ni Senyorito Brandon dagitang ibagbagam. Esmeralda. Talaga ang napintas ka. Ay, ayatin ka unay. Unang pain, di mo yasinag tirupa may tirupa. Esmeralda, tinumpa na. Sakit tirupak at tinumpa ni Esmeralda. Babae. Nadagsan dagiti ima na. Talaga asaanan nga asi-asi a babae. Kabailan nanti agbalin aman nakigbat. Kitno agtipon ti persada iti kabalyero. Kinadda maallokoy da kadagiti trabador. Gubat lakit diti mapasamak. Agayos ti dara iti kaunasan. Ado ti maipatli abiyag. Ama itanam iti barokong ti daga. Awan gaway dagita atrabador. Nabilag ni Doña Margarita. Naglaw ko
Anairtag tilangan ni Senyorito Brandon. Kaslada kagura na launa. Yak nagsasao itay malapsan na. Taamangan no siya ti pagpupungtutan na. Remuar iti bilya. Pinayapayan na tili mga taktaktar. Linagsan na klata na kasla. Saan da ka nakita? Hoy, tayo! Denggan nyo di bagak ka na kayo, Alima. Into nagsaba, mapan kayo di purok ng iti trabahador. Itatagyo kanyak ni Esmeralda. Napdan na kayo ni Emiliano. Patayin nyo! Nagdakasan kaasimot ni Esmeralda. Barang! Anya tararamid ang gitarwar. Umay ka man ditoy. Ada paaramid ko kad ka. Ay, uwag, senyora, umayakaw. Mabit lang, mama. At dapat ibagat kini nanabarang. Nanabarang, masiri ka. Darasan! Tsak lang aron amo titong palag. Amangan no, latiguan nak ni senyora no. Saan amatong paladagos ti Belinda. Anya nga tatiibagan ni Senyorito Brandon kanyak. Nanabarang. Nangag mo timbilin ko kadagiti lima apasurot ko. Saan ka di? Kayat ko akaumum tingiwat mo. Kayat ko asan mong ipulpulong kini mama timbilin ko kadagito yatao. Mawatam. Uwan, senyorito. Matungpal akas iti pagayatan niyo. Nasayat. Lati ko lang ti kasaritam kini mama no agsupring ka. Ngam no siyak ti mang dosa king ka. Day ti paltug ko ti kasaritam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakabutputang mata senyorito Brandon kando niya Margarita. Na, numabalin ako maapumanaw akong dito'y bilya. Nagawin agsalaan ni Jay lugar na eh. Barang! Napayakas tatilangam, ha? Anya katitiibilin nyo kanyak, senyora. Baliwa madalusan di kwarto. Diyak kaya ti makakita iti uray sang kabasitla ang nagsaputan ti lawalawa. At diyak kaya ti makakita iti otot. Si Bubo kalabagik. Napagastiro pa. Tantani pa eh. Siya akong may mulagat na iti matak. Ayop na niya kabalyero. Magbayad to iti panang parpaligat na kalya. So dinutayan ko. Kasladyak kabisado na iti alukar. Ramin. Nakarakedak iti dakla kayo. Marik na adag karkarayam ka iti dapan ko. Umulitan ka iti sakak. Bonar! Nakadado bonar! Kasano ta ito yan? Dakas ti pagpanggapan ni senyorito Brandon kini Esmeralda. Apaya si Riring kayo pailang nanabarang. Rabiin, makain inom kayo sa itiarak. Dahil tati pa kaikawaan nyo tawan ni Bruno amang barbartag kada kayo. Kumusta nga ta ni Bruno? Lumanon nga aldaw adi nagparang. Natailakit din dayjay. Dapat? Kaslaadan sa kayat mga ibaga kanyak nanabarang. Diyak mo no, kasano nga ibagakin ka daytoy. Kan amang ano ipulong na kini senyorito Brandon kat dosaan nak. Anya? Karay, kiti kabalyo na jay tatang. Dagiti pasurot laki din ni senyorito Brandon.
Siyak ti magsango kada kwada, Esmeralda. Tatang, agan anat kayo kadakwada. Sino kayo? Apa yan nakaabungot kayo? Anya di... Basos kayo! Itpatanda! Itpatanda! Nasakit Ipanaw na ni Esmeralda. Ayop kayo! Isang mo ti kabalyo! Katini sa agnak! Sino kayo? Anya ti panggabyo kanyag! Sanda may taltalag. Hindi na kitaltalag na din ang isa kay kanyak iti kabalyo. Amo kong ti aramidag. Ikatat ti abong ti rupa na... Tamasabat tayo ng kakabalyaw. Kabalyero! Di kabalyero ka no? Nakapipinta sa gundaway kakatwa. Dakal lakit di magungguna tayo no makamumag tayo di kabalyero. Di kabalyero. Natinag di lalaki ng isa kay kanyak. Saan ka na yung gargaro kabalyo? Matinagak! Di kabalyero? Sisinyasan nak? Agwati di kabalyo! Mabuting lang unay ka dagiti ka ng buong! Dandani akon! Ha! Ya! Ya! Pakta ka marunod ng taray kabalyo! Masapol ba ka tayo dito yan? Agyaman ang Diyos ko! No sana din di kabalyero! Ang mga nanyak man tinapasamag kanyak! Tao lakit din ni Senyorito Brandon dagiti nang surukit ibalayang ikat kinamadak! Anya nga tan tinapasamag kang tatang ko! Tay, paila ang dagiti binaon ko ang mga lakan ni Esmeralda. Gam, paingawan da paila. Klimaban nga tatadya ala ka Emiliano. Ngaman niya kumatigaway da ala kay. Minutimulong dagiti karuba da atrabator. Sana mabalin na mapaay da. Yak malipatan tipan nakapabain ko kin Esmeralda. Senyorito, dahito yan te pinatimplayo a kape. Tinupig abalang ko'y ti ibulon niyo. Agyam anak. Ungayam. San nyo ka di anadlaw no nakasublin daw riyong? Saan pa'y mo't senyorito? Napananda ka day? Tangiwat yo. San kayo man nadamag-adamag? Noon niya ti saludsod. Iso lang ti sung bata nyo. Yak kahit amaamuan ni Mama Retoy. Ala, panawan na kon. Mapan ko nga ro din ituloy ti trabaho iti kusina, senyorito. Ay, saan pa yan? Bus lagi ko to naman kanyak. Salbag na niya kabalyero. Isulakit bitakin aramid iti na ito. Amo ko no sandino tayo ko. Anda iti katurturo na napasot niya siya na Margarita. Ti kayo anak kay galutak. Lagi ti bulong na. Kasla, lagi tinatay ta bulong akawas ti kabalyero. Mauro-uram lagi tinagago a bulong ti kayo. Anya ti kaya ta saon ti kabalyero. Itununak. Jakpay kayo ti matay. Pag-asim, lukatanak. Ikarig, makikaduakin ka. Kalabanan ta da Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Kukwatan ton ti asyenda kan tirancho. Bagnang tanton. Nalukayan gayam ti pan nakapungok. Naituyin ti gundaway kong ang glibas. Agalwad ka kabalyero. Ibalas kong to tinamayam kanya. Dia tinapasama kanya.
Nakaidak, hindi datar. Ni Esmeralda. Dagiti ayaw. Nagbaligi na tinakas apang gabda iti anak ko. Saan mabalin na ito eh? Kaulakit din doon niya Margarita na kanyay. Sigurado abilin ni Brandon. Saan mabalin na ito eh? Rautan kita iti Vilya. Titalunasan. At dapay lay tiabay ko. Garaigi. Garaigi ti kabalyo. At kadimtang. Ikat-ikatak ti pumangon. Esmeralda. Unak noon niya tinapasamak mo na. Naimpaglakit din. Tadimtang ti kabalyero. Tinulungan na ka naglipas. Kat dagiti lalaki ang nangitalaw ken ka. Napaltugan tinangisa kay kanya kiti kabalyo. Kadyak amo na niya't napasamak kan ko na. Gaputa naglibas ako. Dauryong dagiti din tang anak kakabalyo. Dagiti laki di dagiti binaon ni Senyorito Brandon ang mga laki ni Esmeralda. Angam, kasla sa andap na kadwa ni Esmeralda. Apay nga upat dalang. Anya nga ta tinapasama. Sir Bin! Kanda ito'y pay! Awan sir Bio! Brandon! Anya kinamaag day tangar aramid. Mama. Anya ti basol niya oryong kan ka ha? Kana niya day dyan ang ko. May sa tao tayo tinatay? Maagka Brandon, gapo iti panagmamauyong mo kini Esmeralda, may sa at tao tayo tinatay? Talaga maagka Brandon, gapo iti panagmamauyong mo kini Esmeralda, may sa at tao tayo tinatay? Karkaritin nakdaya kabalyero. Kasanulangan ti kinasiglat na. No talaga naturid. Apay asa nagpakita kanya katagbin na tayo kami. No saan nga inutil dagiti taong Brandon, hindi pa'y lakumana tayo. Sanda ka no napakadaan ti kabalyero, mama. Pagamuantad dan iti sango da. Kat pinaltugan na adagos ni Idong anang isakay kin Esmeralda. Sarde nga mo, dayjay nga Esmeralda. Sana dayjay ababa iti pagdadada alam iti oras. Un kayam, nakasaritak ni Doña Celedonia de Calman. Ang bakasyon ka no ni Fatima. Kasta ka di. Napudpudaw man nga tan ni Fatima. Ngam napimpintas latan ni Esmeralda. Aniya? Kat sanda ka malapdan iti kahit ko nga ramidin, mama. Baybay andak la. Ngam na dapay matay at tao tayo. Gapo iti dayja kabalyero. Tipiyag nila kay Emiliano ti kasukat na. Nakatayo ako na. Napanog ako na. Nakapsutak pa lang. Nabisinak. Awan nakita ka bunga ng iti kayo. Hapamadpid ko ka ba? Uray. Dala ko malitan ng bunga. Uray, iti kabalyo na dyan. Nasapulan dakngatan ng iti kakadwak. Agaluad ka kanyak kabalyero. May sabot nakakabalyo na dyan. Iti kabalyero. Nakamatan nakpailang ti ayop. Magtaray ako na. Pagay-ayaman nak kabalyero. Pinaltukan na kitin. Masapol ang malipasak. Ikarigatak tiyang saray. Saan? Anay ko. Lunsan na sigal ko. Nakatnagak.
ayop pa kabalyero. Parigatin naklaw na ya. Kaya't nakay inuto na patayan. Tatang, masigurado yung kadi akabalan nyo. Kalpasan tinapasamak kada kayo. Mabuting ka kadi. Iti dadya Brandon, Esmeralda. Ti ayop ijay. Kaya't nakapagaramitan iti dakas. Nimpaglakit din tayo sa lakan nak ti kabalyero. Mabanta magipagtrabaho, iti kalidaan. Kaslawan ta nyaman na napasamak. Ngam no maranaan ta ni Brandon diyahe, kasaritak. Tatang, Sa narumbang ni pakita ta ti panagbuting ta. Sangwon tay da. Inton rabi. Agsasarita kami manan kadadamyan kentiba ni ti umno nga ramidan mi. Manupay dayjay na bati apal tog Esmeralda. yak masigurado. Siyang nga ta. Oray limalaang ti malukoy ko. Ako madwa ka na tayo. Nebaglaan nga dapang rugyan tayo. Ti ayop pa kabalyero. Kasla ka baboy pinungunas na yung galot na kitirabaw ti kabalyo. Ureak na. Ay, gaulawa pa yan. Sa tino nga tantayan mi. Kasla saan na pasat ka siyang da Margarita na ito ya. Masakupan samot ng tikupan ni Donya Silidonya. Kimsag ti kabalyero. Anyata manan ti pangpanggapan na. Abangan no paguyudan nak manan ti kabalyo na. Takapsutak mo na yan. Kaya't nansa tuktok ko lang na ititultulang ko. Manipo di tayo bigat. Ita lang nga makita kagabat. Kumusta ti panang sapul yu kini Bruno? Nagsisina kami kadagiti kakadwak, senyorito. Saan mi ana sa pulan ni Bruno? Amang ano, talaga anatayan. No natayan, bayan tayon. Nung ure kumabangkay na laan, makita tayo. Senyorito, nag-aarimbangaw dagiti ang babantay iti ruangan. Amang ano rinaot na tayon ti kabalyero. Kanya, agsagana ka gabat. Agsagana kayo amin. Kanibusana nung dayta kabalyero. Senyorito Brandon, at lalaki ang kaya't ati makisarita ka na kayo. Ha? Oh, Ti amo ni senyorito Brandon. Kitrimaot ti kabalyero. sigurado nyo. Asaan namang limlimo? Kapkapan nyo nga muna. Taamangan na dilimlimbang ng armas. Wino granada. Hoy, sino ka? Niya masapol mo. Ya. Ni Bruno, nakita tayo. Ha? Senyorito, nakita ta kano ni Bruno. Pasig ganyo na ita lalaki. Kaya't ko amamuan no sa dino tinakakitaan da kini Bruno. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak man no natayan daya Bruno. Sigurado dayjay alalaki ani Bruno tinakita na iti pasat ti Hacienda Silidonya. Isu nga imbaon ko adagos ni gabat amang idaulo kadagiti pasur tayo. Amang panagnak no ni Bruno dayay mama. Ngam nasip ngeten. No pasat ti Hacienda Silidonya dayjay. Kasanon, no masalamaan daman ang dagiti pasurot ni Donya Silidonya. Kat agrarangat da. Awan damot nga tayo ti dayay lugar. Sigon iti panangipalawag dayay alalaki. Asidag kanupay lang iti pasat ti Hacienda tayo. Bayam, awagak ni Donya Silidonya. Tapno mapakaamuan iti ipapandagabat iti pasat ti Hacienda. Sana babalin nga agrarangat manan dagiti tao tayo. Dakay ti makam mo. Nanabarang!
Agitasarkan, tamang rabita. Sigun ti palawag, kun panangiladawan day di alalaki. Iti daytoy apasat ti nakakitaan na kini Bruno, nga awan puot na. Ipaturong yu tilawag ti asag, iti aglawlaw. Tamangan no adda kabusor nga agsisiim. Ang mga no palabog matla ang ti kabalyero daytoy. Adda nagasog. Kasla ni Bruno dayjay. Iti dayjay apasat. Siya kunti muna. Silawan daklaan. Bruno? Si Kangag Paiso. Kagadwa, pagtitinulungan nyo apagkatan. Saan ngayon may ni Senyorito Brandon ni Chikalitaan? Ori ni Manong Kabat. Nagmalmalam nga awan imay kadakwada. Ano bibiyang ko? Awan tiga po na akaili ko matamakita da di agkabat. Tiyakla pagtatakunan tikas siya kita ti tao. Ni tata. Esmeralda, tiriring ka pala kayam. Rabiin. Nanang mo. Ada na ti kwartuyo, tatang. Nagsarsarita kami laytay. Ngam, idikwan, makaturturugan. Pinanawak mo tan. Kumusta gayan ti panagsarita yu kadamanong damyan? Padasin da kano ti mga lokoy iti babalin. Akadwa tayo. Imbagak kadakwada. Asan tayo ang makigubat na dagos? Aginsayo tayo pa'y lang ang makirangit. Nang runa iti panaginsayo tayo. Nga garamat iti paldog. Nag-aasat ka pailaan, Bruno. Kasaan nakapinatay dayja kabalyero. Pinarparigat na kalaan. Kaya ayaw makapigsak lang sa pulag. Balsak iti panang parparigat na kanya. Kasano nga minti napasamak ken ka? Iti panaggapumi ka dagiti kakadwak iti kaladaan. Saan da ka na nasangputan? Saan kan nga ang damag? Naut-ut ang itisugat ko. Masakit yung ulok. Nagado asugat mo. Mabayag nga agpaimbag ka. Sakbay pa kay ranudan na ka ni Senyorito Brandon. Panawan na ko na. Tsak unay nakaturturog. Nagado tilamok ka ng kagat kanya. Say grabe. Tiniradak na kiti bunar. Oh, sige. Panawan ka nga rudan. Kasarita na ka ni Senyorito Brandon inton bigat. Sana mabali na mamuandano kasano nagpukawak. Lipatek ko maray ta agabat ini. Tsak napakadaan ti kada ti kabalyero itili ko na. Daytoy ni Gabat, Senyorito. Nakitak itay ang makisarsarita kada borso ken karyas itay napan ko kinita ni Bruno. Ikakumatikan nang maturog pailaan. Nakapsot pailaan ni Bruno nanabarang. Ado ti sugat na. Kasla nabnablo ti panagrik nanay ti bagina. Nagdikat saloy ti loko. Nasaysayat la kuman anatay. Panawan na kaming kinikabat na nabarang di kagdengag di salitaan. Awagan daklaan na damasapol yung kanyak, Senyorito. Tuwan! Saan ka kadianapan iti kalidaan iti kalman gabat? Saan, Senyorito? Nagmalmalam kami kadagiti kakadwa ka ng sapol kin ni Bruno. Daimbag, tanakita day di alalaki. Nakasaritak ni Bruno iti kalman. Diyak na amuan, no niya talaga tinapasamak kin kuana. Siya akong di makamukin ni Bruno. Kasarita kinton makaring. Pagsublim ni Borsyo ngagbantay iti kaunasan. Ket si kati mangita ulo kadagiti agbantay iti kalidaan. Sige, Senyorito. Sana bali. Tanabirukan tayo ni Bruno.
Dayjay laangan a kabalyero ti problema tayo. Makapung tutak manan iti panang ipalagip mo iti dayja kabalyero. Gapuking kuana, may sa akadwa tayo tinatay. Nakasaysay nga akong taway. Nalpas ko man ang nagpapasak ni Esmeralda. Senyorito. Into na da kay di kalindaan. Kayat ko apaliiwom dagi nga agama. Kenuan niya ti bagadakin ka. Idanon mo kanya. Talaga magisina ko na naman. Nay magman, talauyat ninuto ya pamigat mo kayo. Imbilin ni Dunya Margarita nga ilutok amin na yung tinabati akar ni Itiret. Uray ta, tiyenda inton bigat ijay Saragosa. Ay, kumusta ti Ramanday talauya? Kaslanda ngamin, angot na ni tay alaak Itiret. Kaya kayo matin na naman. May naksapi sa bidukan. Apekas titi draman na di ko na. Nagasat kayo ta nakapsutak pa lang. Ay, di ka lang asya namang dangran kanya kat bakbaketana ko. Kakaasiak lang arudan iti pampamayan ni Doña Margarita kanya. Di ka di pa ilang agnakam iti napasamak ken ka. Mga anak, pagpungtutenak. Patawan nak malangan. Subyak to lang arudan ti pinggan ken malukong tapno mainawak. Ako, kahit ko timbangan. Yan anak pa itin na po, kantigo. Ano sakon? Talaga abinisin na ka ti kabalyero. Manong kapat tayo mas asideg kanyak. Paawan mo na ni Senyorito Brandon. Kumusta ka, Esmeralda? Apay akong kumusta, anak? Sikat ti may sakadagiti ng kidnap kanyak saan ka di? Saan ang pudno dayta? Imbaon nak ni Senyorito Brandon, amang birok kini Bruno. Nagsaya at kat kumano si katinatay a pinaltugan ti kabalyero. Talaga ang nasiglat ti kabalyero. Ti kabalyero ka di, ti banwar iti biyag mo. Iso asaan nak amaaklon? Uray na arakop kan, kenagkan kan. Bastos ka! Adaywan nak! No aklonan nak Esmeralda. Awan ti saan kong aramidan. Siya ti mang paragsakyan ka. Adaywan nak! Agalwad ka kadagiti bakbakam ha? Ang mga namangag na kadagiti pasurot mo kat iso da pa iti mangisagbakan ka. Talagang awanan pa inday yagabat. Nagpangadwaak ngay masidag kada kayo itay. Damangan no sa plitan dak kadagiti kakadwa na. Bastos na dya tao. Pagbabawyak la unay no apay anam amok tatang. Awan matla ti pa kay dumaan laki ni Senyorito Brandon. Ni Brandon til iliwak nga may ditoy. Masyapol nga green nisot kami. Agparbeng kayo kumalahan tatang. Saan pa'y nga ita yung nung apanawan? Nakatulog mo't gaya man ni Bruno. Kaya't kumakanong akasarita ni Senyorito Brando. Ay, nagadunga may nasugat na. Uray matmaturog. Agas asaw. Natagtaga-inip ng sapay ta. Ipangpangta na daya a kabalyero. Asino nga ta daya a kabalyero? Anya at talaga tipanggap na dito'y Hacienda Margarita. Nasaya at nakaring kamatlangan, Bruno. Kunak no natay kan. Tay tamat ti mapampanunot ko ini, Senyorito. Kastaw na ti panang parikat ti kabalyero kanya. Pinaguyod na kiti kabalyo na. Sa dino tinagipanan ti kabalyero ken ka. Nabaya ka sinapsapol da ka. Maduma lugar, Senyorito.
Impanak pa iti katurturudan. Kat pinabunarnak. Ijay nga glemlemang ti kabalyero? Ngam imbaong ko ijay ni gabat. Anya ti pakabigbigam keng kuana. Natayag. Nabanag. Kan takakawas iti nadait a bulong ti kayo. Bulong? Wan, senyorito. Adda kayo iji katurturudan. Akas jay ti bulong na. Nasikap da diya kabalyero ng takrot. Apay asan asyak ti pagparana. Nalpas kayo ka din na nagsarita iti dadya Bruno, Brandon. Juan, uray kasano ti kinasikap da diya kabalyero. At danto aldaw ngagsango kami. Sa dino ka no, tinangilamagan ni kabalyero kan kuana. Naduma-duma ka no a lugar. Panagkunak. Awan masnok apag nanaudan da diya kabalyero. Awan nga tat kadwana. Awan ka no tinakita ni Bruno. Malaksid. No kasdya na barabadan dagiti matana. Malagip ko dadya tao nakakita ka ni Brandon. Saan nga ta akadwa ti kabalyero? Awan ngagpaiso. Payajak na panunot at tapos. Dayta ka. Kapoy ka talaga, Brandon. Anya ka dit mapaspasamakan ka ta di agandar ta utek mo. Mangibaw na kiti mang sapol iti dadya alalaki mga. Amangan no may samot lang kadagiti trabahador iti kabalbalayan. Amok gaya man ti aramida. Nanabarang! Apay ka de, senyorito. Ibagam kini Karyas nga isagana na ti kabalyo. Mapan kami ijay kalidaan. Amok nga agugat na senyorito Brandon kan Doña Margarita. Iswasaklangan ti makabungag plano. Kalpasam ti panang parparigat ti kabalyero kanya. Masapo na siyak ti makabalas kan kuana. Parigatag. Kalpasan na. Patayak iti nakaamas a wakas. Naimbag tayo masidag ka. Talaga akayat ka akasarita gabat. Uray nagulbud ka kin Esmeralda. Diyak mamati asan ka akaraman anang serrek iti balay mi. Karkaritan dak ka de, ha? Lakay Emiliano? Kabalan dak ka de? May saka abambande. Paspasorot ka. Amom ka di nga doon ti pinatay ni Brandon at tao na. Kat abangan no may padakan tumitlaan iti pagtungbalan. Saan to ang mapasamak dayta, Lakay Emiliano? Talkan naklaunay ni Senyorito Brandon. Asino aklang idi na igabatak dito Hacienda Margarita? Atang! Adda ni senyorito Brandon. Masapol nagsarita kami. Isagmak mo lang tibagim, Esmeralda. Gabat! Pagsarding yung lang dagiti trabahador. Adda na patag ngay bagak kadakwan. Di awanan pain. Numabalin na ko mga tarupak dito a Brandon. Kalma ka lang. San aditoy? Kinsan aday ito ti gundaway? Dumngag kayo! May Anda na samot patag ay nga ibaga ni Senyorito Brandon kada kayo. May panggap na ito kini Bruno. tatang. Anya nga tati maipanggap kini Manong Bruno nga sasawon na. Iti lang, Rabi. Nasarakan min ni Bruno. May isa lalaki tinangibaga anak kita na ni Bruno. No kasta, si Bibiag pa'y lang na diya Bruno. At tapag ka may samot lang kada kayo at trabahador da diya lalaki. Iso ano diyo kayo at ti may ramraman. Idatag yulangan kanya. Ilikado tayo manan kini Senyorito Brandon tatang. Sigurado ado saan na tayo manan tewanan bain. Ha? Kas nangagyaw. Tapno saan kayo ang madaksan?
Itatagyo laangan tayo dyan lalaki. Esmeralda, Ad-adamanan ti nagsasarita kami kadadamyan kan ti talaga tayo balikan. dyan kabalyero. Adan nakasarita da akadwa tayo. Nakadanon tayo dito pagsanayan tayo, tatang. Napintas mat tayo lugar ang napanunot yo ah. Kan nariwat tayo lahan. Awan matatao iti dito lugar. Kakadwa, ni Esmeralda ti mangisuro kada tayo ngagpaltog. Kas na ibagakon kadadamyan kan tiban. Nabayagan ang nasursuro ni Esmeralda ti agpaltog. Rugyan tayon. Rugyan tayo tagin sayo, kakadwa. Put-putan nyo na yung bagtiputan dagiti paltugyo. Tuladin nyo, teramidek. Kastoy! Inton makasursuro tayo ngagpaltog. Rugyan tayon ti lumaban. Sige. Kalbitan nyo dagiti paltugyo. Itan! Kasta lang, kakadwa. Sana kas Karina ti makasursuro. Tatang, ti kabalyero. At niya ti kada na ita kabalyero. Kan kasanuan na amuan na adito itayan tayo. Anya ti panggap na. Mapurbur-tya, anak tatang. Sa tino nga tati paglimlim mga anday ta. Tatang, ingato na dagiti iman na. Sa... Inangato na titangan na. Kaya't naasawan nga ituloy tayo lata tiagin sayo. Nasaya atmat. Sige, kakadwa. Ituloy tayo tiagin sayo. Putputan nyo ana yung pagtiputan dagiti paltugyo. Kat masapul anatal na ti pulsuyo ang nakakawit ti tamuduyo ti gatilyo dagiti paltugyo. Sirigan nyo mata na yung bag dagiti nakaparabaw alata kadagiti bato. Kakadwa, para itikalintikan tayo at trabahador. Nakasagana kayo ka din, kakadwa? Esmeralda, pimanawan ti kabalyero. Na sino nga tangagpay sudeta? Apay ang masapol nga ilimag na ti kinatao na. Bayan tayo latan, tatang. Kakadwa, nakasagana kayo? Sige, agbilang nga kaginggay ti talo. May isa, dua, talo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nigabat ti dimteng anak kakabalyo. Napanan na nga ta na sapa. Nasapat ang nagwanawan itaglawlaw ti asyenda. Nanabarang. Narigatan. Nulibatan na tayo dagiti tulisan. Noan niya ngamin ti panggap dagiti tulisan Ang mga no, adda na nga to at tao amang bilbilin kadakwada. Tapno agawan da ti asyenda. Ket dayjay a kabalyeraw. Agpapada da iti panggap. Iso ang masapol ang matay da. Nunasken nga agayos ti dara. Mapasamak na nabarang. Nakabutbuting medeta nga ibagbagam gabat. Ay, agaling gageta kuray sang kabasit la adara no masugat ko ti imak. Anyan tulakit din no makakita iti may parakupo kadara. Sakbay ang mapan kayo ti kalibdaan namang bantay kadagiti trabahador. Adapay papananta, kabat. Sa dino, senyorito. Iti katurturutan apas sa ti asyenda. Sakbay ka nung ibelang ti kabalyero ni Bruno iti kaunasan. Ang masakupan ti asyenda ni Doña Silidonia. Ijay ka no tinangipanan keng kwa na ti kabalyero. Namin ano nagsubli kami kadagiti kakadwa kijay, senyorito. Sinukimat mi ana imbag ti aglawlaw. Adalang kahit ko makita. Dua tayo kadilaang, senyorito. Juan, mabudeng ka?
Nasaya at nagsagang kami ni Tidaya Caballero. Tapno malpasan ti problema. Sige, senyorito. Mangitugutak pa'y nga rod iti umda sa bala. Kasaritak ni mama. Buludik pa'y lang ti shotgun na. No apay kiding agmay-may sa daya shotgun. Nagadua paltog. Kita man makalasat pa'y daya Caballero. Malakip ko tayo di surat. Ana ibalkot iti bato. Nagkaputay chay kin ni Caballero. Ay ayatin nak kano. Kasano ngay ayatin nak? Idinto ta saan kami pa'y anak kapagin nasited. Tsak am-amo no asino tayo chay Caballero. Esmeralda. Marigatan ka no dagiti kakadwa tayong agsursuro a pumaltog. At dapay panagamakda. No awan tayo amang irusat. No saan tayo apakiradan ti pakinakam tayo. Awan na sayata pagbanagan tayo. Saan tayo kumaamang namnama iti Dadya Caballero, tatang? Impalagip mo Dadya Caballero. Anya nga tatikada na ijay. Day tati pampanunot at itay pailahan, tatang. Mas daawak. Kaslaan mo na nagtiplano tayo. Saan nga ta? Asisiiman na tayo? Ano am ti shotgun, Brandon? Sana mairwar dito'y Villa, dayjay. Papanab, aya. Kaduak ni Gabat, ama pa ni ti katurturunan. Ada kahit ko makita. Nais pala nga roda ni Bruno, anya pailaan. Ulitek timbagak. Ada kahit ko makita, mama. Mawatak. Ngaman ano nga ron ti shotgun. Nukas pangarigan masalamaan mi ti Caballero. Lepase kon ti ayop. Babang ni ti shotgun nyo. Saan mo laklakaan dahi Jaya Caballero? Saan mo apatayan? Itatagyo si bibiyag kanya, tas siyak ti magpatay kan kuana. Sige. Nuday tati kayet yo. Saan nyo akasapulan ti shotgun? Ala, pumanaw kayo. Saan ka di anigabat ti magida ulo kadag iti bang bantay kadag iti trabador? Nga gagae kiti kaledaan. Saan kami ngagbayag, mama? Kantimbilin ko kan ka. May panggap iti dayjay nakakita. Kani Bruno. Apay nga minadiyo pa'y laki na mag. Nalpasan na nabalaagak dagiti trabahador. Ken adda dagiti tao tayo tinudingak amang sapol iti daya alalaki. Sige, mama. Mapan kaming kendig kanan. Makarik na manan iti apal iti panakakita kadagabat kan senyorito Brandon na nagkuyog. Talaga talken dalaunay. Saan la Dadya Caballero ti kayat ko apatayan. Oray panigkapat. Di na barang tagturong ito'y. Pagdamagak. Kumusta ka, Bruno? Nagsarito tayo ni tayo imaydak inyagan iti kanag. Kumusta anak? Sana dahi tati kahit ko amangit ka na kayo na nabarang. Anya nga raw? Sabi mo tinapanandagabat kan senyorito Brandon. Saan mo ka di anaasik gan ida? Nagdamag ka kumakadakwada no napananda. Talaga si ka, bakit? Pagpungpungtutan na. Pagdamdamagan ka, agsaludsod ka mat kanya. O sana makatipul ni. Tinangag ko man ka. Napanda ka no iti katurturunan anang ipanan ti Caballero itikin ka. Anya karote ramidin na dyan. Kan apay asandak ngayon kuyog. Adala ka no kayat amakita ni Senyorito Brandon. Saan kan sapay mat ngami na makapigsa. Iswasaan da ka ngayon kuyog. Pigat pailangan na pambanong akon. Nakado kami na trabaho nga gagaik iti kaladaan. Nang nakalawlaw pailangan ti sana magaikan.
Tuok ti kastoy at pamayaan ka na kami. Nakatangtang ka na nakiti muscle ko. Atiw ko pa yan ti lalaki ti daytoy alangak. Kat daytoy ko mati pagpampanunutan nakiti kadwami at trabahadora. Panawanan alumaban kami. Saan lang aday diya kabalyero ti manglablawan kada kiti pasurot ni Senyorito Brandon. No dikat kang runaan kada kami at trabahador. Sana na baga ni Bruno daytoy. Nalawa tinapura na pasit daytoy ako tortururan. At dalakit din nangiranta ng puor, senyorito. Awanan sa bali. Ti kabalyero. Awan makaitulad nga agbasak-basak iti daytoy alwana. Umay ka, kabat. Masidag tayo tinayak kayo. Senyorito, saan kayo unay nga umasasidag iti punti kayo? Ado ti bunar. Kunak tubay. Sanak ngagpindot. Nagitabulong ti kayo. Bulong? Wan. Di ta tinangalan ti kabalyero iti imbaga ni Bruno. Apinagbado na. Talaga saan na akayat ti agpabigbig, senyorito? Sanda pa ya pumanaw. Agsipot ka. Amangan no kilat nga damang libat ka data. Ay, makasinit ti barat ti init, senyorito. Anya di ka na sakas. Matay ka. Apa yung kasta ti panangkita yung kanya? Aglisi kayo, no? Di yung kahit ni durong kayo. Senyorito. No damagan ni mama, no simbang putaon. Ibaga majak kahit timas nga. Uwan, senyorito. Anya nga ta tinapasamak. Iti napananda kinigapat. Makapungtot ni Senyorito Brando na simbang pa. Urang nalaang na dangran na. Napangkay kayam ka ni Senyorito Brandon iti katurturunan anang parparigatan kanyak ti kabalyero. Inggalot nat iti punti kayo sanak impabunar. Nakakasikamat, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkuritim ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pa nga iti silang mo. Saan nakapagpungtutin kapat? No si kangay ti pagkapasamakan kas diya. Saan to ang mapasamak dayta? Ta sa anak asaloy akas ken ka, Bruno. Anya? Oh. Nakapsot ka pa'y laeng. Iso asaan ka ako markarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagang kayo iti kabalyero. Ket kanibusana mo. Napangkay gayam ka ni Senyorito Brandon iti katurturunan anang parparigatan kanyak ti kabalyero. Inggalot nat iti punti kayo sanak impabunar. Nakakasikamat, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkuritim ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pa nga iti silang mo. Saan nakapagpungtutin kapat? No si kangay ti pagkapasamakan kas diya. Saan to ang mapasamak dayta? Ta sa anak asaloy akas ken ka, Bruno. Anya? Oh. Nakapsot ka pa'y laeng. Iso asaan ka ako markarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagang kayo iti kabalyero. Ket kanibusana mo. Nakasangputan ni Senyorito Brandon itay senyora. Ngam imbagaan asaan na akayat ti masinga. Urayan nyo ka no arumwar iti kwarto na no kayat yo akasarita. Kumusta ka no tinapananda? Saan ka nagsaludsod makapungtot launay senyora. Dandaninak pa'y indoron itay inlukat ko tiri daw. Basol mo matlaan. Mutaleng ka ngamin kat baram. Kat nigabat.
Saan ko nakasarita, senyora? Imanaw mo't laang. Ang mga nuna panijay kaligdaan. Dayjay man nga rod a Bruno ti kasaritak. Kabaila namat ngatan ti magna. Makapagnangata, senyora. Ang mga no marigatan nga umuli iti agdan. Salbak ka barang. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Baldado ka din ni Bruno. Ay, inakarod ibagakin ko na, senyora. Akaya ito akasarita. Darasam! Sana ka makano sa gururay barang. Addan ni manong gabat tatang. Nalado man niya may dito'y kaligtaan. Dayjay kumaabrandon ti kahit ko akasarita. Kas lamang lik-lik-lik ti luko. Ang mga numabain iti pan nakapain na iti dako sa panggap na kanyak. Ngem, amo nga tadadya at tao ti mabain, tatang? Ulitak ti balag ni Senyorito Brandon kada kayo. Irwaryo lang ang ti trabahador ang nakakita kin ni Bruno. Iti nakapasagan na. Kadwayo lakit ni Dayjay Caballero. Awan na mo may iti dayta. Hoy! Sige! Lakay Emiliano! Umasidag ka! Saan, tatang? Siyak ti umasidag kini manong gabat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umasidag ako may tayan kada kayo kandigabat. Ngampimanaw matang. Nagawid ka no, Javilia, tatang. Ang mga nintun agsublikat katuwanan ni Senyorito Brandon. Sangguan tadadya, Brandon. Tatang. Laganda kayo. At dalangan patay-patay kada kayo. Saan na kayo? Ada dimtin anak kakabalyo, tatang. Ang mga nagsubli ni manong gabat kat kaduanan ni Senyorito Brandon. Putok. Papatayin na tayo sa amatan. Ti Caballero! Bantungan niyo! Ti Caballero ka, tatang. Kublap kayo! Kublap kayo kakadwa! Ang mga napuntahan kayo kadagiti mayong awan na bala! Bantungan niyo! Kung saan niyo nakapuruan! Matako lamang kang magtayo at ibibiyag! Paingan rana na pa'y tinakad ano amiram-raman. Hun nga ron, tatang. Kublap tayo lang. Bayan tayo magpipin na tayo da. Nasaya at magkitinarami day ta Caballero. Baring at namanan matay kadagiti kakadwa ni Brandon. Saan kayo ngagsayang iti bala? Saan kayo ngagpaputok? No di yung makita ti palpaltugan nyo? Sabi nga mo! Sa dino tinakita yo, nagturungan na! Sabi nga mo, Puskaman! Kinaya ba sa kinakapan ti kanalbong? Kaya tasawan, saan nyo nakita ti Caballero? Saan? Talagaan na sikap day ta Caballero. Agungat madan ni Senyorito Brandon. Kan uray ni Doña Margarita numaamuan na day to'y. Agsublin ti na dumay ti kaladaan. Da kayo alima ti da. Da tayon ti makamu amang kamat iti Caballero. Ngam agwawaras tayo. Pasensya, kala ko man, senyora. Nabuntugak pala magna. Kakasyak na imuli kagdan. Kasla naman panugak lauray. Nagasat ka pailaan, Bruno. Dandanin na kan pinatay, di Caballero. Pinarparigat nak. Naipagkatad na nakakita kanya. Awan ka di Apolos, ti pakabigbigam iti dayja Caballero. Awan Apolos, senyora. Nabungan ti rupa na kalagiti na dahit abulong ti kayo. Nagbalin kan nga inutil, Bruno. Di ka lalim mabanan. Tauray na tayo kakuman. Saan ka di ati bilin nyo? Kat idasag mi si bibiyag kada kayo ti Caballero. Kat da kayo ti mang parigat kinikuha na sakbay apatayan nyo. Saan pagpungtutan, Bruno? Karkaritan naksakit di ah. Muang, Oh. kanya ti pagpumpungtutan nyo. Bruno? Yakmano sa nakasarsarita na ito at tao, Brandon.
Uray inuluyan ko man di kabalyero. Abay, kanya day ta. Pakawalan na ko mga senyora. May baga naklakit di. Ipamaysak ka sa pulan na di kabalyero. Wah, Pagkantual daw yung kanyak doon niya Margarita. Nagbaligyak iti planok. Ipupok kayo iti basement TV niya. saan mat gaya man nakita dagiti pasurot ni Senyorito Brandon ti kabalyero tatang. Nakigtot dalang gapo iti kanalbuong. No, sanda nakita ti kabalyero. Apay nga ibagada at ti kabalyero tinakarangat na. Awang mat sabali nga tapon dagat tatang. Ay, jak maawatan ti panggap na jay a kabalyero. Kayat na lang ata ti mang butbutan? Ngam saan na ama panunot nga do ti may ramraman. Kasta ka di ti maingal. Tatang, Kitam na kiti pasurot ni Brandon. Saan at imang bantay ka na tayo dararamidin da. Sang kasipod da. Nuad dakat kilat amang libat ng runa iti kabalyero. Ay, nakaturo ka kaya. Nakaringak gapo iti panagut-ot na iti sakak. Anyang ito ti orasan. Masipingat sa ni Tirwara. Kakasyak kita yung imulog iti agdan ti Villa. Tantaniyak pa'y natlag. Imbag ta nakakapitak. Malagip ko ti planok. Nakus paglaunay ni Don ni Margarita. Ah, kanalbuong. Adan samot ng rimaut ni Tibilia. anya ti kaya tasawon da kadya kanalbuong. Ina, adamanin rin mauti to Ibelia. Umay na tayo sa amin tin papatayan. Kaya't no ta si katipataya ka barang. Ikala ta shotgun iti kwartok. Darasam! Senyora. Darasam ko na kanya pailat pagmulmulang lingam. Ay, senyora. Kon! Ha? Anya tararamidam. Akting na ikan ko na. Uwag, senyora. Oh. Dito'y kayo lang ang nagtibilya, mama. Ah. Saan kayo arumar? Siyak ti makamoy ti daytoy. Di kabalyero! Rinaw na tayo! Rinaw na tibilya! Tiyawanan bain. Kamatan nyo! Diyo ipalubos ang makalibas si kabalyero! Kadwa, sakayan nyo na iti kabalyo. Kamatan tayo na dyan kabalyero. Tonto! Itay kayo pa'y kumanag tignay! Oo, agtal na kakabalyo. Mga namat na kami kinitatang. Esmeralda, kanal buong manandayay. Kasla si nagatibilya. Andan sa mapaspasamak ariribo kay Jay tatang. Magnatayo iti sa bali adalan. Tapno saan tayo ang may ramraman. Ngam no nagwawaras na ang nagrarangat. Ang mga no... Sino nga tamo tinakayturo da rin maot iti Villa? Di nga tamanan kabalyero. Ang... Itay lang aldaw aring maot iti kalagdaan ah. Kalagan sa nga gunggunayin ti kabalyero. Agsasaruno ti raraot na. Iti kaliddan itay. Sa ita, iti bilya badan. Ang alo, mapat tayo na. Iti day taabanda ti pagnan tayo. Sige, mabantayon. Agot man ang naging sugat ko. Napano ka. Kaya ayaw pa kabalyero. Manglilipot. Takrot. Nakadayulakit din na dyan. Ngam sana may sa teldaw. Di sumaruno. Patayi kon. Hoy! Sumardeng kayo nagpapaputok. Agsaysayang kayo lang itibala. Anta nakakabalyo. Di nga takabalyero. Kanibusana mo. Sige, kakadwa. Paltugan nyo ti sumungat anak kakabalyo. Kakadwa! Siyak ni Kabat! Sumartang kayo magpapatok!
Patayin ka, gabat. Kung nag-asan na kapaltugan, siyak ni gabat. Agwawaras tayo. Sa pulon tayo ti kabalyero. Saan ang mabalin ang makalibas? Anya ti kulayo? Rimaot ti kabalyero ideal daw di kadidaan. Apay ngital lang ibagayo kanyak dita. Ket ni gabat gayam. Apay asan nyo akadwa? Kinamat na ti kabalyero, senyorito. Aging gitawon pay di gabat. Ang mga no napatay mo itong dadya kabalyero. Wah. Ito, papaitag ni Toryo kada kayo da ito, oy. Piidot na kano itay makalikod da Bruno anang kamat iti kabalyeraw. Anya day taba to? Ananwak? Kahit yun tayo tuktuk ko iti ulo yo. Saan ka di, senyorito? Wah. Kitain nyo gamin, Ada papel anang balkot iti bataw. Anya? Ang mga no naggapu kano iti kabalyero da ita asurat. Sige, senyorito, panawan kayo. Paipayapayan nak ni Doña Margarita. Ang mga no adda na patag na ibagana kanya. Tatang, kinabutang na ti sumungad ang nakakabalyo. Sino ti sumungad ang nakakabalyo? Tingat na kabalyero. Inumaysa ka na gati pasurot ni Brandon. Kita nyo, tata? Ama Emiliano, Esmeralda, nakita yung kaditi kabalyero? Dahita ka di talaga ti saludsyon mo. Wino pa basulan na kami kin Esmeralda. Amay sa ka na kami ti kabalyero. Ayop dayjay a kabalyero. Kalpasan arinaot na ti kalagdaan. Insoblat na ti Villa. Agkinkin payag kakadin manong gabat. Dandanin ti pan nakaukumyo. Unan bahin daya kabalyero. Anyat kayat na asawa ni ti iraraot na iti Villa. Bot-bot gan na tayo? Karkaritin nagdaya kabalyero mama. Daya mo tagabat. Awan pailaan. Anya kayab na tayo igamam? Minusmusak na ito'y abato. Anabungon iti surat. Anya? Surat? Nagapan na ita surat? Nalingatan kaya man niya. Nandanisaanan ang mabasa. Kayat ko ayam ammo ti bagik. Siya ni kabalyero. Kalpasan ti pan nakalibas ni Bruno. May isa kada kayo nga agina ti sumaruno amatay. Aniya? Mabit lang ma. Ituloy ko abasahan. Balaagan kayo. Nang runaking ka, Brandon. Di mo pakibiyangan ni Esmeralda. Kukwaklaan. Di mo pagaramidan iti dakas. Biyag mo ti kasukat na. Sinalbak! Sino kumaday di kabalyero amang ipangpangta kanyak? Barang, yalaan na kititanom. Darasab! Dayjay kabalyero ti papatayak. Isa patak mama. Mabilbilang ng tal daw na. Uray sa dino ti paglemengan na. Sa pulak. Barang! Ayan no! Ay, uwan, senyora! Umaya ka! Anya ka kadinana barang. Diyo la tantanang tagunggunay. Kaya't yuta da kayo ti pagpupungtutak. Ay, ladingitat, senyorito. Matartarantaak ngamin. Dahito ti danong senyora. Nagbayag kalakit din na ya. Papatayin ka, kabalyero. Sana siya di karkarito. Nandun! Anyak na paspasamakan ka. Mangikiktot ka. At nanligabat. Gabat! Apay nga itaka lang. Ite, mansul na ka ni Senyorito Brandon, gabat. Saluloy ka amang daulo. May siya ka pa'y Bruno, gulimag ka! Ang mga no isaruno ka inton, madamdaman.
ka tinagtalkak ang mga idaulo ka nagiti pasort ko. Ngam apay ng palubos mo ang makalibas ti kabalyero, ha? Senyorito, inaramid ko amin ang kabalak. Kinamat ko dahil kabalyero. Ang nasiglat, senyorito. Ipalubos mo ang nasigsiglat ng sika. Nasikap, senyorito. Ngum iti sumaruno a panagsagang mi. Sala nga kariti kahit ko amang naging ka. Nanabarang! Paulyam ni Bruno! Isarunok agasarita! Bumaba kang ngarudan, senyorito. San ka ngagtakdari tinagtugawam? San tapay analpas? Kalpasan da ito ipanagsarita ta. Pagsaganaam dagiti kakadwam. Rautin tayo ti kabalbalayan. Senyorito. Agsagana nagijay. No saan ngagparang ti kabalyero. Dagiti trabahador ti pagikarwag. San amabalin adyak makabalas iti nabasarak. Kinkukwak laeng ni Esmeralda. Saan mo ka di anangag ti panangpukaw ko ken ka, Bruno? Isublat na ka kano akasarita ni Senyorito Brandon. Nasakit ti bagbagit na nabarang. Napilitan aklang itay at imulong anang kamat iti kabalyero. Takayat ko ang mabalas. Napgas man lang iti sugat ko. Kan marigatanak nga umuli iti agdan. Ngam amanga nod adang agpungtaw. Kakaasi tinamayan na kinigabat. Adda na jak kayat ti mapan iti ayan ni senyorito. Kakadwa, pagsagana kayo. Mapantayo iti kabalbalayan. Dahil tatibilin ni Senyorito Brandon. Agi karumanan nagiti trabahador. Makapungtot launin ni Senyorito Brandon ken ka, Bruno. Pinayaban na ka ken ni Nana Barang. Saan namot akayat ti agting na igamat? Di naklamaawatanan. Nasakit ti bagbagik. Nautot pa lang nagiti sugat ko. Ay, maragsakan na itar-aramidan ti kabalyero. Ngam nasaysaya at pa'y kuma. Numaysa ka na Brandon kendo niya Margarita, ti mapatay na. Amang ano na tayo manan at trabahador ti agikaro, tatang. Bueno, daya agabat ti matay. Wen kayan. Nasapulan nga taday di agabat ti kabalyero? No nagkita da, dakelakad kay agubat Rumar ti kayo napasama. kadagiti balbalayo. Yung anong gabat tayo jay? Saan yun nga urahin nga pungtot ni Senyorito Brandon? Aglablabastan. Ingkalaan dagiti baltog ta Esmeralda. Lumaban tayo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.